Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4 FM, Suara Budaya Banjar, dangsanak Pro 4. Kita jumpa lagi di Ragam Budaya, Madihin Syair Bakisah, edisi malam hari ini, hari Selasa, tepatnya di 9 September 2025. Ya, dangsanak Pro 4 sabarataan, di malam hari ini kita sudah kedatangan narasumber kita. Kita ditemani bersama Bapak Anang Syahrani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kaya apa habar pian malam hari ini, Pak? Ya, alhamdulillah, sehat walafiat, walaupun situasi cuaca yang kada menentu lah. Kadang-kadang hujan, kadang-kadang panas, kadang-kadang jua mendung. Apalagi kita imbah apakah judan tu nang gerhana bulan lah. Iya. Nah, batangah malaman semalam pas aku bulik malam Senayan tuh. Jam 1.30 di rumah. Pas undangan maulitan di daerah Jelapat 1. Nah, menyaksiakan pang sedikit lah fenomena alam nang menjadi salah satu kebesaran Tuhan. Nah, yaitu gerhana. Gerhana. Artinya alam ini ada nang mengatur, ada nang menyusun, ada nang mengendalikan. Bagaimanapun hebatnya manusia, kita kada kawa melawan hukum alam. Karena alam sendiri adalah salah satu kebesaran daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ini yang parut kita syukuri. Apalagi apapun di dunia ini, Mbak Ehelda lah, kada lain dan kada bukan, itu adalah bagian daripada skenario Tuhan, kalau bahasa wahini. Nah, jadi apapun yang terjadi di saat kekinian, khususnya di Kota Banjarmasin, nah, kita bersyukur semalam, alhamdulillah, kadada tindakan anarkis dalam penyampaian, artinya aspirasi. Nah, ini yang kita patut kita syukuri. Kesadaran kita berdemokrasi itu bagus tuh. Ini harapan ulun. Alhamdulillah. Nah, kemudian sesuai judul malam ini, ini memang terkait cerita tentang sindiran. Nah, sindiran dari seorang penguasa, dari seorang rakyat jelata, dia memberikan kritik yang konstruktif kepada penguasa. Nah, kenapa jadi artinya dikritik? Kita tuh kan mengkritik tuh nang baik. Ya bisa aja sidin kelumpanan lalu diingatakan. Nah, begitu juga kisah malam hari ini tuh pohon anggur nang bagus banar. Nah, maka penguasa ini hebat, dia ingin menguji kecerdasan daripada, apa namanya, rakyatnya. Salah satu perwakilan rakyatnya itu, Cek Helda, ngarannya itu adalah Abu Nawas. Nah, ini kita ke Timur Tengah pulang ceritanya. Sosok Abu Nawas ini memang orang yang cerdas, orang yang bahasa Banjarnya ini akalan. Apa aja permasalahan, kawa inya mencari solusinya, mencari jalan keluar supaya memberikan kesan nang baik, supaya timbul kesadaran bahwa penguasa kada disebut penguasa kalau kadada rakyatnya. Nah, rakyat pulang kada kawa membangun sebuah komunitas kalau kadada pemimpinnya. Nah, jadi dua sisi ini tidak bisa terlepaskan. Tidak bisa, artinya harus gayung bersambut, sama-sama mengisi. Nah, malam hari ini judulnya aja pohon anggur. Ada apa dengan pohon anggur ini? Kenapa pohon anggur? Kenapa pohon anggur nang diambil? Selidik punya selidik, si sultan ini maungut di dalam istana. Mbah maungut tabayang, mun musuh babuyutan tu kada jua pang lah. Kaya apa haratnya si Abu Nawas ni, handak diuji pang pulang kecerdikannya. Lalu sultan mengumpulakan anak buahnya. Kalau bahasa kerajaan tuh punggawanya. Diadakan di balai persidangan. Lalu Sultan baucap, "Tolong cariakan pohon anggur nang cantik menawan, nang bagus banar," bahasa Banjarnya. "Siapa?" ujar punggawa nih. Ujar wajir, perdana menteri, ujar panglima, hulubalang dan sebagainya. "Wahai Paduka Sultan, apa rang maksud pian nih? Carii Abu Nawas. Suruh Abu Nawas mancari pohon anggur nang paling baik di musim karing nang ini." Kemana nih Acil Helda mencarinya? Kemana mencari mun musim karing? Musim karing, jangankan anggur, banih gin lintuk. Nah, iya. Jangankan banih, kangkung gin layu. Jangankan banih, apalagi waluh gin. Kadada. Kadada. Semangka pina kada bebanyu. Nah, karena musim Musim karing. Karing. Iya. Akhirnya nang ngaran raja memerintah. Siapa aja kan nang waninya. Raja Aane. Nah, sultan lah. Nah, jadi para sahabat budaya, pendengar Pro 4, ini kita berbagi kisah malam hari ini. Kisah itu sederhana saja, tapi filosofinya, tetapi mutiara di dalam cerita itu nang handak kita ambil. Apalagi kita berada di bulan Maulid. Nah, bulan Maulid ini adalah bulan yang mulia. Nah, ulun kembalikan ke kisah tadi dulu. Karena kita kaitakan lawan bulan Maulid. Berangkatlah hulubalang panglima mancarii Abu Nawas di rumahnya. Imbah nang itu berangkat sampai, nah, babunyi sudah kawan nak masuk. Belum tuntung lagi kawan nih. Belum tuntung. Hadangi dulu. Tuntungakan dulu. Sabar. Iya, kena tahu kisahnya kita. Timbul pagat kena kisahnya. Nah, limbah nang itu, Acil Helda ai. Keluar Abu Nawas, "Ada apa?" ujar Abu Nawas. "Wahai Abu Nawas, pian ni dikiau oleh raja. Harat pian ini. Urang-urangnya aja nang diundang oleh sultan raja ni, ya Allah. Sakampungan urang saikung aja nang diundang." Akhirnya, "Haja Abu Nawas, ada apa?" "Aku nang ngaran basahabat lawan sultan lawan raja, aku berangkat." Berangkatlah. Ringkas kisah sampai ke istana. "Hai Abu Nawas, napa habar ikam, lawas kita kada bedapat?" Rupanya Abu Nawas ini urang Banjar. Nah, jadi kita bahasa Banjar aja gin lah. Kalau bahasa Arabnya, "Kaifa hal?" Wah, iya. Ujar Abu Nawas, "Alhamdulillah wa afiyah." Wah, iya kan. Ujar Abu Nawas, "Baik aja habar pian, napa?" "Nah, Abu Nawas lah, ikam kuperintahkan cariakan anggur, pohon anggur nang paling baik, paling bungas, paling indah, lawan buahnya nang menggoda." "Bah," jar Abu Nawas, "dijebak raja pulang unda ni. Mana di musim karing ni ada?" Akhirnya, "Haja," jar Abu Nawas, "ulun cariakan. Tidak ada sesuatu yang tidak mungkin di alam dunia ini." Wah, kata-katanya ini, Cil Helda ai. Jadi kita tuh optimis, semangatnya nih yang kita ambil. Iya. Jangan mendengar musim karing lo layu berataan, jangan. Bisa jadi antara nang layu tuh ada jua nang sigar. Nah, jangan pina layu berataan, garing berataan ngarannya. Berangkatlah Abu Nawas, "Tenang raja ai, ulun carii." Rupanya Abu Nawas berpikiran jua, "Maka apabila ikam Abu Nawas kada kawa dapat atau kada kawa mancarii, ikam kuhukum." Maka hukuman raja ni ngeri. Ujar raja, merasanya Abu Nawas, "Musim nang kaini mana ada anggur." Ujar Abu Nawas, "Ya Allah, kemana mencari anggur di musim karing? Padang pasir kadada anggur." Kemudian, ya, bebaya bebanyu lah, musim karing ngarannya. Lalu ai bulik Abu Nawas, merenung Abu Nawas. Karena Abu Nawas ini urang nang taat lawan agama. Bamunajatnya lawan Tuhan, bamunajatnya lawan Allah, badoa, sembahyang, tumbang tumbalik inya, meminta patunjuk, pertolongan lawan Tuhan. Dapat sakalinya Acil Helda idenya. Nah, dapat jua ya kalau dapat jua sekalinya nang cangkal. Nah, nang kaya ulun jua tadi, nang terjebak di macet tadi, cangkal. Sampai jua. Sampai jua akhirnya. Alhamdulillah. Kutup-kutupan jua pang Helda nih, sampai jua kah Amang Sara nih, ke mana sidin nih. Nah, nang ngaran kita niat handak manunaiakan tugas rutin kita. Apapun halangannya, mun niat kita baik, Allah itu akan memberikan jalan. Nah, ini Cil Helda, bekesenian kah, beapa kah? Pikiran kita tuh, niat kita handak berbuat baik. Jangan pikiran nang lain. Bila nang lain, nang lain jua nang dapatnya. Nah, ini prinsip aku lah. Akhirnya, tahulah Cil Helda pian solusinya Abu Nawas nih. Apa tadi solusinya jadinya? Nah, caramin dibawanya. Nah, kenapa jadi caramin dibawa? Aneh lo. Nah, inggih. Mencari pohon anggur nang dibawa caramin. Jadi rajanya sudah, hari ini kita hukum Abu Nawas. Jadi ujar Abu Nawas, aja raja ai. Rupanya Abu Nawas tuh kada membuka lagi rahasianya apa caramin. Urang aja nang bingung nih apa. Sampai di istana, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam," ujar raja. "Napa habar ikam Abu Nawas? Mananya pohon anggurnya?" "Tenang, sabar pian. Wahai paduka sultan, pian tu junjungan ulun, batu kepala ulun. Ulun hormat lawan pian. Ya silakan, jangan pina nang bamacam-macam panderan ka hulu ka hilir. Nang poinnya aja." "Raja, sultan nang mulia, nah ulun mambawa caramin." "Napa ikam jadi mambawa caramin? Mana anunya? Mana anggurnya? Mana pohonnya? Ujar ikam dapat dalam beberapa hari. Ikam jangan handak memainakan aku Abu Nawas eh. Aku ni bahasa kasar tuh sudah cerdas. Jangan lagi aku ni dibunguli." Nah, bahasanya. "Hadangi dulu," jar Abu Nawas. "Pian bacaramin dulu." "Kenapa ikam menyuruh aku bacaramin?" "Sebelum pohon anggur itu ulun petunjukan lawan pian, bacaramin pian." Bacaramin ya raja menjanaki muha. Nah, pian bisa jua lo Cil Helda bacaramin aja. Oh, nah, kada mungkin kita kada bisa caramin. Nah, ya kalau. Nah, cuma caraminnya nih lain Cil Helda ya. Nah, nang apa nang lain nih? Nah, caramin diri ngarannya. Nah, maminandui raja. Nah, pian handak tahu lah wahai sultan nang ulun sayangi. Wah, bisa jua mambung, nah, sarek sudah. Anggur nang baik, anggur yang menawan itu ada pada hati pian. Bila hati pian baik, hati pian barasih, pian adil, pian melayani lawan rakyat, pian sayang lawan rakyat, akan kelihatan anggur nang menawan itu. Siapa nang indah selain Sultan Harunur Rasyid? Tetawa Sultan. Bujur jua ya Sultan nih. Siapa nang maha bijaksana selain Sultan Harunur Rasyid? Siapa nang pambarian? Nah, bisa jua deh maambung sakalinya. Nang ngaran raja ni ambungan. Sadar aku. Nah, ternyata selama ini aku ni berbuat zolim. Anggur menjadi karing karena apa? Ketidakikhlasan aku dalam melayani rakyatku. Aku makan nang nyaman-nyaman, aku makan anggur nang kaya apa rakyatku. Di ujung kampung ada nang kelaparan. Ada rakyatku nang merintih kesakitan, ada rakyatku yang kekurangan baras, ada rakyatku kekurangan ekonomi, ada rakyatku kada sekolah. Aku bertanggung jawab. Caramin, ujar Abu Nawas. Tetawa raja, bujur Abu Nawas ya, terima kasih. Nah, ujar Nawas jangan berterima kasih aja nih. Ulun ni rakyat jua, perlu uluran tangan. Nah, lalu raja membari upeti, membari hadiah. Nah, artinya di bulan nang mulia nang ini pulang banyak sudah berbuat baik. Nang nyata dulu pun penerbang nih pina barat timbangan. Barat banar. Barat nih, banar. Ini sibuk-sibuknya ini. Sibuk-sibuknya. Wah, ini bubuhan penerbangan, penerbangan nih. Ini. Pokoknya lancar terabangnya. Lancar ya, terabangnya, kapakannya pina nyaring. Nah, nyaring tuh. Kada kapap anu terabang. Iya. Nah, akhirnya Abu Nawas mendapat hadiah. Apa kisah nang kita ambil daripada kisah ini? Apa hikmah maksud ulun? Nang pertama apa? Caramini diri kita dulu. Sudahkah kita berbuat nang baik gasan diri kita, gasan keluarga kita, gasan masyarakat kita, gasan kawan-kawan kita? Jangan katuju mencari yang menurang aja, mencari kelemahan kekurangan orang, caraminnya kada dilihati. Ternyata caramin diri itu adalah hati nang barasih. Bila hati itu rigat, bila hati itu batagar, bila hati itu latat, ujar Banjar, kada kalihatan cahaya kebenaran. Nah, ini anu, Acil Helda ai. Apabila kita bujur-bujur bacaramin diri kita, kita kada sibuk maurusi urang. Nah, ini karena caraminnya sudah nampak. Nampak. Ayo kita bukai ini. Abah Sopian kah? Herman kah nih? Silakan. Oke. Halo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nah, ini Abah Sopian ini. Inggih. Anan. Anggur. Nanggur karing. Napa habar Abah Sopian? Kabar baik. Kayak apa di Pelaihari nih? Jelas jaka suara kita nih. Untuk sementara masih bagus. Alhamdulillah. Gangguan. Mudahan seterusnya nang kayak ini nah, nyaman. Pian ini di mana di Pelaihari posisinya? Parakan pasar Pelaihari. Oh, ulun ini kan malam anu handak belang juga Pelaihari, cuma di panggung situ aja pang ulun. Nah. Panggung itu ada nomor Pro 4 itu. Nah, parak tuh mancar tuh. Iya. Napa kan hari kisah jua kah, pian? Nah, ini mendengar kisah musim karing ya lah. Nah, iya, nah pas nih. Jadi, Abu Nawas nih. Nggih. Asik bapanderan kerajaan tuh, Sultan nih. Nah, Sultan, nggih. Lalu, asik yang tadi kenapa pina handak banar jar orang Jakarta kebelet banar. Oh, kebelet nah, napa kami? Apa permisi ya? Anu Sultan aja. Ulun permisi dulu nak membuang banyu ke belakang. Umai lah. Bahasa sopan ya, bahasa sopan. Bahasa halus tadi. Lalu ke belakang ai. Sampai di belakang habis banyu dibuang di situ bujuran. Kada tahu orang ngalih cari banyu. Inya membuang banyu. Membuang banyu bujuran. Padahal bahasa kebelet nih lah, sekalinya disuruh membuang banyu lah. Kan bahasannya Abah Sopian ini mantap jua, inggih. Iya. Jadi, mbah itu bebulik, Abu Nawas. Bedapat raja pulang. Giliran aku pulang, jar. Aku handak jua nah, jar. Kenapa jar? Kalau sama jangkit nah, jar. Kalau nikah Abu Nawas ya, jar Sultan. Baik sampai ke belakang, kabut Sultan. Cari banyu. Oma, oma, kada ada bisi banyu lagi. Kada kawa basuh Sultan. Itu ngarannya Abu Nawas membalik banyu tuh judulnya. Membuang banyu tadi. Membuang banyu. Mak saya ditahan-tahan bebulik. Kenapa Abu Nawas habis banyu banyak banar ikam babasuh? Ujar ulun tadi ulun membuang banyu kalau aja. Kada nak kamih kada ulunnya. Itu kada kau disuruh tuh bisa habis batajau banyu tuh. Iya. Nah, jadi artinya nang bekisah pander tuh hati-hati. Hati-hati bujur ja pian. Sama kisah lah, tapi ini agak anu belum maulid nih, hati-hati jua salah anu, dulu ada kan salah tafsir anu Abah Sopian nih. Bilanya asrakal ja keluarkan susu ja, ada kalau bahari. Iya. Nah, orang kan maksudnya tuh susu lawan satrup kan. Nah, ini lain. Iya, nah paham aja lu. Nah, kada usah disambungin lah. Kena terkena anu kita etika makanan. Nang pelajaran ya ada waktu orang makanan minantu lawan mintuha. Mintuha ulun tuh jar Pak Haji aja kada makan daging. Nah, jadi bari muar banar jar minantu ini. Urang handak makan daging, padahal kada makan daging. Ditangatinya. Tapi mintuha kada kurang akal. Karena buhannya jar minantu tuh bilangnya meriganya ampih tuh makan jar. Memang lah, balas lah. Bebalasan lah. Kenapa pas basurungan? Mintuha ini dijurung-jurung intalu aja. Nyumpah sudah dah mati. Nyumpah. Tapi punah jua sekali nyutang. Artinya membalas langsung di tempat. Hanya sasuapan meriga minantu nih. Tadi ditarik urang nasi. Tarik urang nasi. Pada kada jadi gancang. Nah, tapi ada jua anu Abah Sopian nih. Ada sebuting lagi, ulun nambahiakan. Ini tuan guru, tuan guru ni takalahi banar lawan nang saruan nih. Taliur membaca segala doa haul macam-macam sudah, mulai Yasin, Tabarak lah. Lalu sidin berdoa, baca doa haul. Urang asing-asingnya daging bagus, sidin alar. Alar aja, maka kada ada bedaging alar nih, kurus pulang. Lalu ya sidin waktu membaca doa terakhir, "Rabbana atinya," ujar sidin. "Rabbana atinya." Jadi jar ampun urang, apa maksud tuan baca doa tu lawasnya jar? "Rabbana atinya." Oh, pian ganti tu jar alar tu jar. Lawan hati, lawan hintalu. Limbah diganti, lalu "Rabbana atina pahamna," jar, ujar. Menambahi sorang lah. Tapi ini kada anu lah, ini kisah aja ya kalo, jangan tapi dibahas ini. Iya, iya, jangan, jangan. Ya jangan, karena jadi anu, karena kisah. Nah, artinya membaca doa terus belajar, jangan digayakan. Iya. Nah, itu sambungannya apa, Sapian? Aja masih dulu lah. Sama-sama, terima kasih banyak, sehat pian lah. Assalamualaikum. Salam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Han, Abah Sopian ada jua kisahnya tadi ya, kalau inggih, ini ada jua kita dapat WhatsApp tadi, Han. Ayo, buka aja WhatsApp-nya. Apa Ada WhatsApp dari Iki Belitung. Ha. Nah, Iki Belitung. Nah, siapa nih? Nah, Iki. Nah, rasa kada pinandu lagi nah, Oh, mana kada orangnya? Pinandu lagi saking lawasnya. Saking lawasnya, biasanya bapanderan langsung lah, Jen. Inggih. Nah, napa jar Iki Belitung, jar? Titip salam ya gasan pian. Waalaikumsalam. Anu, mudahan kawa batamuan pulang kita. Han. Amun kawa, ya, sidin handak di, Iki handak dimadihinakan jar, han, kaganangan lawan suara madihin pian. Haja kita madihinakan kena tuntungan kisah dulu kita. Nah. Dituntungakan kisah, imbah itu ada jua nah. Di anu, di mana nih? Di RRI digital kita jua. Assalamualaikum. Han, banyak jua nang menyimak sekalinya. Napa jar? Asalam haja jar menyimak jua acaranya madihin, syair bakisah kita malam hari ini. Dari siapa tuh? Dari, ada dari Surya, dari Bapak Yadi jua. Han, nah, ini bubuhan suhu berataan ini. Inggih, pokoknya menyimak haja seberataan. Alhamdulillah. Nah, ulun himung jua nih 80 tahun sudah RRI kita. Inggih. Nah, hari ini tanggal 9. 2 hari lagi nih. 2 hari lagi. Bamahkota RRI nah. Inggih. 80 tahun. Nah, Amang Sahrani ini sudah hampir 26 tahun sudah. Di sini. Di sini di RRI ini nah. Inggih. Mulai bujangan sampai bujangan pulang. Kan kada sing anu aja. Nah, ada nih bisa tuhaan sudah, kita aja nang bujangannya nih. Pokoknya anum tarus kita. Anum tarus. Nah, untuk Amang Surya, nah alhamdulillah mudahan sehat. Nah, karena kita madihinakan Amang Surya nih. Nah, Bung Yedi, nah, lawan jua Iki. Nah, ujar Iki tadi, amun pian kada ingat, gambar ulun ada di belakang pian. Wah, mananya? Ngitu nang pas di belakang di pambawahan. Nah, nang kacamata nih kah? Nah, kalau Bang Surya kada terlihat nah, mananya ya lah. Bung Surya nang di higa ulun. Nah, ya. Kalau anu Bung Yedi, Bang? Di rumah sih. Di rumah. Inggih, memonitor. Bung Surya ini ulun hari-hari melewati. Cuma perusahaan pang. Nah. Ya, mohon maaf lah sampai begaya kita. Iya. Nah, artinya kita bahagia aja malam ini, anu, Bung Surya ai, Bung Yedi, kemudian, nah, Ading Iki. Nah, Ading Iki walaupun kada di RRI lagi, Bang Iki tetap aja kita. Makanya Amang Sahrani itu kecuali memang kada kawa lagi. Mengantuk banar sudah taguring. Dulu pernah sekali. Saking lelahnya, sudah sampai di muka RRI sini bahari. Inggih. Hadang-hadang operator. Kita teguring. Nah, pernah tuh kejadian, nah, saking lelahnya. Makanya ulun menjaga jua ini, mun nyampe sungsung ulun jua nih lah. Nah, dahulu kan kita jam sampai jam 10 bahari, sampai jam 11. Biasanya bulan Ramadan pang tuh lah. Kalau nang artinya di bulan di luar Ramadan nih, tasungsung kita. Nah, jadi memang Pro 4 kekawanan ini monitor aja. Karena ulun jua membuka status, ada nang di daerah seputar tepian Kali Barito, nah, kemudian ada nang di Paliari, nah, kayak Abah Sopian, ada Bung Herman tuh biasa jua di Banjarbaru. Lawan kawan-kawan nang biasanya di media sosial tuh nah. Cil Helda ai menakuni tarus, kayapa Mang Sahrani madihin syair bekisah malam apa aja. Bahkan ada nang minta kirimi sampai ke Sumatera. Nah. Nah, ke Sumatera ada nang di kawan kita nang di Brunei ada jua. Nah, mendangar kita bamadihin memang Pro 4 ini wadah. Makanya bagi nang punya potensi, bagi nang punya apa namanya keterampilan seni dan budaya jangan dilewatakan. Nah, jadi alhamdulillah ulun dahulu Pro-nya tuh mulai Pro 1, Pro 2 sampai Pro 4. Nah, mulai zaman nang mohon maaf pang lah, Bung Surya ai. Zaman nang apa piringan hitam tuh nah, bakaset. Iya. Dihapus dulu kipas angin nih. Talap tapaluh liir jar Banjar di dalam anu situ. Nah, ini alhamdulillah sudah siarannya sudah di bawah. Nah, kelihatan ja di halaman. Dulu tuh kada tahu hujan kalau panas. Kada tahu gitu. Kada tahu rekaman. Nah, mulai ulun ini macam-macam malamnya. Malam Kamis. Kemudian kena malam Sabtu sampai malam babulik pulang ke malam Arba. Nah, karena dahulu ulun jauh jua begawi di daerah Pelaihari, lalu rekaman aja. Nah, jadi mendangarakan mulai perantauan jua kita. Kan kurang lebih 60 kiloan yang mulai Banjarmasin ke Pelaihari itu. Nah, kemudian alhamdulillah selama 26 tahun sudah ulun, semenjak 99. Jadi 99 itu ulun bergabung dengan RRI. Ulun kada ingat Pro-nya, Pro 1 kah? Mulai zaman artinya madihin, Bunga Rampai Madihin. Nah, bahari ngarannya Bunga Rampai Madihin. Lalu berubah Madihin Mangganang Banua. Nah, kemudian berubah pulang Paman, Pamanderan Madihin. Nah, itu setahun rasanya. Nang paling lawas tuh Bunga Rampai. Nah, apa? Sampai jadi bunga barenteng kan yang berampai dulu. Nah, kemudian lalu menjadi Madihin Bakisah. Lawas jua kisah tuh sampai berapa tahun. Nah, baru sekarang Madihin Sair Bakisah. Kenapa ulun merubah nang ini? Karena ternyata dalam madihin tuh ada sairnya, ada kisahnya, ada pantunnya, ada terbangnya. Makanya ulun padahi lawan generasi milenial, madihin tuh jangan sampai kada batarbang. Karena madihin itu satu kesatuannya lawan alatnya itu. Dan alat itulah yang menjadi ruh. Nah, dan alhamdulillah semalam sudah masuk media nasional, ulun diwawancarai mengomentari antara madihin entertainment, madihin spiritual, madihin sakralitas dan dakwah. Nah, jadi madihin itu sebenarnya tergantung pemadihinannya. Kalau wawasannya tentang agama luas, ya dia akan memainkan madihin dengan agama. Ada yang madihinnya backgroundnya orang pelawak, dasar lucu, ya jadi pelawak. Lalu kesannya seperti stand up comedy. Nah, jadi anu jua. Nah, kayak Abu Nawas, ya memang orang pintar tadi. Nang disuruh artinya anggur, nang datang caramin. Abah Sopian tadi disuruh membuang banyu, dasar dibalikinya berataan. Raja ini membuang banyu, iya buang air kecil. Handak sidin membersihkan, handak bersuci, toharah bahasa Arabnya, habis banyunya. Nah, jadi bahasa-bahasanya hati-hati jua. Sama tadi kisah basurungan tadi, bulan Maulid. Handak menggawi mintuha, mintuha ulun tu jar kada tuju makan daging. Lalu ya urang kada menyurungi. Lalu pulang balas mintuha. Minantu ulun tu bila meriga ja, nya kada handak lagi bang tambah makan. Iya. Ditarik urangnya nasinya. Inggih. Nah, jadi saling balas membalas lah. Iya. Nah, jadi media tradisional termasuk kalau dulu ngarannya ada ya, ada metra. Metra tuh media tradisional. Nah, jadi kita bersyukur banar nih malam ini Bung Yedi, Iki lah, kemudian Bung Surya, semuanya menyimak madihin Sair Bakisah. Bakisah. Nah, karena ini sair nanti kan lalu kita kisahkan. Nah, Iya. Waktu itu masih panjang kada? Sudah lepas 53 menit dari pukul 21. Nah, lalu paksa kita nah, lu nah harus anu nah. Inggih. Han memutukan terbangnya dulu nah. Inggih, dimadihinyakan dulu ya kalau. Masalahnya nih ketinggiannya berapa anu kan ya, lawan kecepatannya kada tahu lagi nah. Kecepatan angin Bung Surya. Kecepatan anginnya. Apakah berapa knot kada tahu ulun nih. Nah, ayo kita cucukakan dahulu ya kalau berapa kapasitasnya ya kalau. Inggih, apa sudah ada nang merequest tadi? Lawas jar kada mendangar anu madihin pian. Jadi kita singgung berataan lah, tapi jangan tersinggung. Jangan. Iya, menyinggung itu artinya anu, apa ngarannya, menyapa lah. Menyapa, iya. Nah. Kertas, kertas, kertas disusun. Aha, aha, aha. Kertas disusun di atas meja. Aha, aha. Lah kertas, awan, kertas disusun di atas meja. Awan. Tulisakan, tulisakan pesan lah kawan. Awan. Assalamualaikum, salam ulun mulai. Awan pendengar setia RRI. Batamuan pulang kita malam ini. Awan Acil Helda ini nang mangawani. Alhamdulillah lawan Anang Saharani. Langsung ulun sapa Abah Sofian ini nang di Pelaihari. Nang di Belitung itu ading Iki. Lawan dangsanak inilah Bung Yedi. Dengan Bung Surya manyapa malam ini. Madihin syair bakisah luar biasa sekali. Menggali mutiara dalam kehidupan ini. Kehidupan ini. Kisah Abu Nawas nang kita uraiakan, nang kaya apa bahadapan awan Sultan. Sultan Harunur Rasyid ini memerintahkan mencari pohon anggur ini nang sing baikan. Apalagi di musim kakaringan. Ringkas kisah Abu Nawas mangabulakan, membawa caramin langsung di hadapan Sultan. Sultan Sangit luar biasa bamamaian. Kanapa caramin nang ikam bawaakan? Sabar dahulu, wahai Paduka Sultan. Caramin diri insap di dalam badan. Coba pian janaki diri pian saurang, nang kaya apa memberikan keadilan. Akhirnya raja tersenyum dan tertawa. Terima kasih Abu Nawas lah nasihatnya. Memang seorang raja atau penguasa harus sadar diri lawan lah rakyatnya. Karena mandat sebagai penguasa, akan dipertanggungjawabkan di alam akhirat sana. Kalau Abah Sopian ini manambahakan kisah Abu Nawas banyu dibalikakan. Babeda pulang lawan tafsiran Sultan. Handak buang air kecil banyunya kahabisan. Kena Abu Nawas banyu dibalikakan. Lalu Sultan jar urang mambuang supan. Langsung badapat lawan Abu Nawas salah pamahaman. Karena waktunya kada maizinkan lagi. Acil Helda sudah pina mancangangi. Ini pertanda madihin handak berhenti. Kembali disapa untuklah ading Iki. Mudahan sehat badan, ingat lawanlah RRI. Di mana haja kita berdomisili. Terima kasih sapaan dari Bung Yedi lawan Bung Surya bagabung malam ini. Baik lewat WhatsApp langsung manyapa lagi. Madihin syair berkisah langsung ulun berhenti. Ilahi awan basatup langsung berhenti. Ya, dangsanak Pro 4, tadi sudah kita ikuti Madihin Syair Bakisah di malam hari ini dengan topik kita pohon anggur nang bagus banar. Terima kasih Bapak Anang. Sama-sama. Untuk Madihin Syair Bakisah malam hari ini. Tentunya terima kasih juga dangsanak Pro 4 sudah bergabung lawan kita malam hari ini. Nggih. Kita jumpa insya Allah di Selasa depan. Nggih. Tentunya terima kasih, semoga bermanfaat gasan kita seberataan. Kita pamit. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pro 4, Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. Suara Budaya Banjar. 87,7 dan 105,9 FM. Pro 4, Suara Budaya Banjar.